Hola chicos, bueno, hoy voy a traer este globo cochino y vamos a estafar a alguien. Traigo este globo súper exclusivo en 3. ¿Qué ofrecen por este globo súper exclusivo? A ver. Ok, te ofrezco esta virome y estos peluches. Este globo es súper exclusivo, añádeme más. También te ofrecemos este pendrive súper exclusivo y este perfume. Este globo es súper exclusivo, añádeme más. Ok, lo que pasa es que lo queremos mucho. Bueno, te voy a ofrecer más. Te voy a dar este gloss y estas brochas. Lo que pasa es que es súper poco. Me parece que voy a tener que rechazarlo. No, te agregamos. También te agregamos esta esponjita, esta beauty blender. Bueno, te ofrecemos esta cajita llena de gomitas, esta beauty blender, ese maquillaje, esta cajita, estas cositas, este perfume, estos anteojos, esta virome, estos brillitos, este reloj. Bueno, está bien. Gracias, la teta jaja, tonta.